sy'n cyffwrdd calonau, eton am rannau eraill, miliynau, gyda'i ganu cynhwyrydd a rhywio ar hyd blynyddoedd. Y tewn sy'n wedi hynny bod yr arwydd hwn, le hydnod yma'n Efrog Newydd, yn cwbl ddwyieithog. Dyma'r noson o dywysog Ricky Hoyw, gan i gyhoeddydd am y tro olaf. Mae gan perthau'n olaf yr arwr hwn sydd ei reidiau'n ddwfn yn rhydd Cymru bach. Ond beth yw cefndir y cwt ma o gymoedd y dîr, sydd neb o esgilion sychwyn busnesio a dod yn eilyn I beiriannau. Mae gawn i'r ateb yn ystod yr hanner awr nesaf. Hanner awr Hoyw. Na setlo'r bloody cilog na setlo'r lawr plant Cywelfyn. Nid yn aml y mae tre neu bentre yn cael ei henwi ar ôl rhyw berson enwog, ond dyna'n union... Beth? Ti ddewir o Dewi Sant? Ie. A Llan Armon ar ôl Garfon, fan? Ie. Llan Erfil? Ar ôl Gwyn Erfil? Ie, all right. Dechrau eto. Be mano? Nid yn aml y mae tre neu bentre yn cael ei ailenwi ar ôl rhyw berson enwog, ond dyna sydd wedi digwydd yma. Ddyn mlynedd yn ôl, Llan Eirgain Fellte uwch yr hos oedd enw'r pentre hwn. Enw digon derbyniol ar bentre mor wlyb. Yna'n dilyn penderfyniad gan y mair, Councillor Davies, a'r cyngor wrth gwrs, fe newidwyd yr enw I Llan Ricky, fel teyrnged I un o blant enwoc ar lle. Ond fel y gwelwch chi, diw pawb ddim yn cytuno ar y sillafiad. Ie, ar ôl na, Estyn cael eich bwyd. At y Thomas, That man Sultan, Ie, Aberystwyth. Sorry. Cut. Ie, pentre Llan Ricky. Ar yr olwg gyntaf dim ond un arall o bentrefi dinod cymoedd y de. Mae diweithran ddeugen y cant, y capeli'n wag, y tafarnau'n llawn, ac mae'n glawio. Ond mae yna bethau unigryw yn y pentre hwn. Bore. Sŵr I ti de? A beth I ti neud heno? A dyma'r tŷ ble dechreuodd y cyfan. Y tŷ ble mae'r teulu'n dal I fyw. Y fam, y tad a'r chwaer. Sorry, yn y tŷ bach. Rhan beth yn yma? Newch am y tymen ala, newch chi ydwch mewn bach. Newch mewn I weld y ddyn. Cade fi. O, mae'n barod. Ydwch bach. O, ti o'n y sofa. Dwi'n bach, so'n sy'n y sofa. Sga'i wes chi. Na fe, na chi. Dewch chi mewn nawr fan hyn. Nawr te, Granfil, siptwch lan y gentleman mae gael eich... Granfil, chi fel morfil a lan y bwyd, Stwch chi lawr yna nawr. Nawr te, chi moyn tisen y ceks hynny, rai sopi, Na. Soiwch chi fi na nawr. Gydwch chi fi at gyflwyno pawb na fe nawr. Nawr te, mae Granfil y gŵr. A mae Teresa y ferch. A plant Teresa yw'r un. Mandy, Michelle, Kelvin, Jason a Benchwyr. Rydych chi'n briod, Betty? Briod, mae'n y parni. Blant, gyrwch mas I farid yn mangl. Gwonsw, o fach chi, mas I farid yn mangl na. Mae'r plant yn... Odyn, ma nhw. Falle cawn I chydig bach o hanes cynnar Ricky gan nhw. Ricky, mae'n y parni. Mae'n digwydd, mae'r ysgafwch fan hyn da fi. Nawr te, ni weld te. Nawr te, o, mae'n I coch.
Ond oedd e'n fabi annwyl. Pa lungs anfys ag e? Ie, wel, oedd e'n gallu bod yn swynllyd. Swynllyd, bloody hell. Y llais fel ffogon ag e trwy'r bloody nos ag. Ffol blas bob nos a bloody nuisance. Oedd e'n bloody nuisance y bydd chi'n dweud, ie. Y pryd yn union cafodd o Ienni? 1900. Beth? 19... Ie, nawr mae Teresa ni chwedwch yn ei byd o'n a mae fe Ricky nawr mynd yn hyn na hi, so mae fe'n fel un. Yn i'r ysgol gynradd rath Ricky, fe? Na, y junior school hela ni fe, ie. Gael i goch na'r ysgol o'ch cofio nawr. A na i ffrind gore fe yn yr ysgol, i best friend yn y fe, ie. Dwi'n meddwl beth ddigwyddodd iddo fe, roedd o fe fe'n bant am ryw reswm. Cecil oedd hi yn y fe. Ond dwi'n disgwyl fel tebot. Bloody tebot all yn mwyn. Hist granfen. Anna fe. Miss Vaughan i athrawes e. Oedd e'n ffrindiau mawr dy hi yn standard 5. Ac oedd hi'n ffrindiau mawr dy gyd. Rhy bloody mawr. Oh, God. O, ie, oedd e'n ffrindiau mawr. Fydd e rhai yn gweud yn rhy fawr i chi'n deall. Oedd Richard yn martiwr iawn mewn ambell i gyfeiriad. Ti pen i toilet y merched yr enghraifft. Oedd Richard yn martiwr iawn yn y cyfeiriad na. Ola gweud y gwir oedd rhaid i fi roi Richard ar ben y ffordd ynglyn â rhai o ffeithiau bywyd. Yna fi, Richard, ych teich chi'n syth nawr? Fi'r un disgybl tebyg i Richard yn yr ysgol ar ôl hynny. Mwy ar piti. Ie, barddoni ti gefn i doilet y merched. Cyfieithiadau gan fwyaf. A na chi rai o blant yr ysgol heddi i adrodd un ohonyn nhw i chi. Diff gan William Gwerthgair. Crwytas yn unig fel cwl sy'n fflod lan fan dros cwm a bryn. Pan gyd unwaith, welais i lot ysbryd o daffodil melyn. A gwyn. Ches wrth y llun o dan y coed yn fleth a dawnsio yn y gwynt. Mor bell ac mae y sêr yn shain. A twinkle ar y ceithog stryd. Ond stretchy ffwrt a'n bell ar byd. Hyfryd yn ti fe? Ie. A'n yr ysgol y dechreuodd Ricky ganu? Wel ie, oedd e'n canu fan hyn, Ed. Ond oedd e'n cael gwersi preifat, chi'n deall, y Mr Leision ydy yn tad. O, a gweud y gwir, oedd e'n trin Richard fel mab iddo fe.